Tá néamh Barra imithe le fada. Son spruch a bhí gomsa agus méid pleanáil na seachtainna seo ná go muineadh na daltaí tainmh as an seachtain agus tainmh as an Gaeilge úsáid go nádúrtha. Bhí mé lorna locha agus go tub an tháinig olféist an bhór amach an isce. The river pira? So the husnig an tahar ó dálaigh coláiste na mún sa bhliain 1992 an sas sa nGuagán agus maidin bhíoh ranganna có san óstán béal doris Crónan's Bar nó Crónan's Hotel agus cuaidir ag padróireacht ar an Ileán agus bhuaileadar le daoine áitiúla an sa. So ceapan go bhfuil sé speisialta go bhfuil nasc idir an rud a bhí ar siúil blianta fadóhain agus an rud atá ar siúil a gcuine. So duine bhain néamh Barra agus an duine eile ag chur na ceistena agus beag méid siúil timpeall ag cabhrú. Cús go Montana ag mór na Gaeilge cúpla bbliana hin ar scoláireacht Fulbright agus bhainnis anna an henamh as daoine fásta bhuaine agus de bhaníos mo canó féin ar líne Gaeilge le Jane an tanam atá air agus ag an am céine hosníos ag chur fiseán in áard ar na man ó síalta chun an Gaeilge chur chun cín. Scían, spúnóg. Tá anathóir fadar na fiseán sin agus fuair teachtarachtaí faoi ranganna agus anistá sé tar éis fás go mór. Tá ranganna príobháideach agam agus ranganna an grúpaí agus bhí fánarm go mé mí sé fad in éon seo mar a bháin i caint agus i córá agus i canna agus sin an rud atá ag tarlúnt an teachtansa. Tá daoine ansa an teachtansa ó Colorado, Las Vegas, Virginia, Florida, áiteanna ar fud Mheiriceá agus ar fud na hÉireann agus daoine áitiúla, so tá meascán úntaach a gcain. Lach jazz agus. Is mis déanaí, David, is as Minnesota mé. Tá mé ag fólam Gaeilge ar fás le 3 bliana anois. Is mis múineadh is as Colorado dom agus bhuailm le Jane nuair a bhí sé in Coláiste Montana cúpla bliana hin agus níos tá mé in nGuagán Barra cúrsa tumadóchas le Jane. Is álainn agus tá rangana jazz. Is Misha Kelly Smith Moore. Is as her Pennsylvania dom. Tom ag fólam Gaeilge le trí nó cahar bliana. Tom anna hasta a bheith nGuagán Barra an seachtain seo. Machchan sa bhrálam cúrsa eile a reachtáil neidir an bhliain seo nó an bhliain se chuing beidir ach cinnte bheith. Seo hé a chéad cúrsa agus ní hé an ceann dearnach.